Bo tin noti bai Cuba, wak ki ta pasando na ACU. Fácil ke men nos wak asina nan bo tin un instrumento pa bira independiente. Pasobra kooperativismo ta algu sosial, ta algu ku bo ta uni hende, nan ta sparsé huntu, nan ta destruye nan mes. E kapitalista, e hende imperialista ta drenta, infiltrá, pone su hendenan kibra kos. Dikon Kòrsou no por produsí agrikultura? Nos tin konosementu, nos tin e abilidat, nos tin un bon wer henter aña. Pasobra nan no ke pa nos destruya. Enton p'esei nos mester bisa, nos mester ataká imperialista. Nos por kere dis nos mester a komportá nos bon mucha anto tur kos ta bai oke. No, nan ta stroba bo di desaroyá bo mes. Pasobra Venezuela por biba riba su propio forsa, Venezuela ta sostené Karibe, mester bloke'é. Mester a blokia Cuba tambe pa mesun rason. Awel awoki Nan paga tinu. Merka sigui blokia, un beki e ta keda blokia. Ke ben, nos a lanta woki ku un mentalidat den Karibe, nos ta bai ofensivo. Nos a resisti hopi, nos tin un kultura, nos por a Haiti, Martinique, tur. Wak Haiti e no por forma un gobièrnu. Asina e forma un gobièrnu kontra kapitalistanan, mesora ta bati ta bin rebelion. Pasobra ta ku sèn bo ta kumpra e pueblo mes pone pone rebelion. Ke ben awoki, dia 26 di juli tambe ta dia ku Karibe kompleto ta pone Dia di Solidaridad na Cuba. Nos tin ku manda un mensahe bon kla ku nos tin nan dor, anto nos no ta aseptá ni tolerá kos di loko mas. Ke ben awoki, gewoon nos tin ku ban kuminsá sinti nos mes karibense.